belai kha khamani koktoma tini stingchora bisi be khobjak mono blog rothok kumat parano khoroksa tiprasani nok khamai thapla chai thangka narok nogui mankana borok buri bursuk tonglai jakmani boroni nok khungni no tini bahai kichani hot khamoi thangka na thapani hot da nangai khamka na short circuit electric short circuit ongoi da khamai thangka amo bahai kichani khamka saimanliya phiaba nok khungni je tongmani abo joto no khamui thangpaikha je nokni joto kisu rang puisa nini mai rok tongo bongni nok bisingo rang mai rok rang rok ree chum bebang je tongmani samogri je tongmani amorok joto khamui thangpaikha bo belai wanajaknai kok hingke nainadi borokni je lukuni parni borok phainai naiphailai ba hot buthanai bottle phaikano kebo hot buthari malia Chokpaya fire service ta gore hobe jan badi don ke sane khotong to dak tu phele yang khai aro advance khanne man place fire service no record kha jane plata khan to कोनो तो खाने करे हालत ता खाना तो Mana para pun lalar makan nak kohni kai. Kono hot pukul maya. Bung salar maya. Jing sopai baca. Ayo soba ham makan. Orot popot tu tole. Modalai joma hot baca pun kai. Dia bangsi lu jora pot sari tikai mana. Aku kutan lu dah astek lung ke oi. kol khaja Dingno mane Ripul lani nak beli. ripur anang mane anang bele umuto boro bogol arang ya oh ya ini jumur ni phayo bolok gilok phaikia pare Chris bojila ko firis la kore kha bortong thai aro udang sai orang por ngodi Chris brush ngo oya ke ya Tunggu orang burah hamanta ro, wasin nokse are, tengah ga burah ro coba hamanta. Hamme Ini kan maya kita. orang firis burah coba hamanta. Kyo hamme ya, coba hamanta. Uno sia so ha no. Yes bole. Pasti pa to kan kita chali. Pasti. are advance kol khaji yang ka anggo dukan Nije thungti take ban kol khaisa man sagara ani bareng sochi khai man Ambat kare ani khai. Oi gari nole ro lam
파이터고 파이터 파이터고. 하이작. cái mà các chú lại xin đi à lại xin đi còn chắc cũng đúng có lấy tài phải đúng có lấy tài phải ở bộ giá cũng ngồi đó cái trái phúc là cái gì bài cho 뭐가?